Przyjechał Francik z Afryki. Francik, puć, godaj jak tam było. A co tam będę godał, Afryka, nic ciekawego, trochę takiego zieleńska, ludzie czorni, koniec. Ale powiedz, widziałeś tam co takiego ekstra? Co tam ekstra? Nic ciekawego. Rycha, ale no widziałeś, żyrafa żeś widział? Widział jak żyrafa. No jak wygląda żyrafa? Koniaście widzieli? No widzieli my konia, ale godaj jak wygląda żyrafa. Taki koń. No ma kark taki wysoki. Jezus, no. A widziałeś tam na przykład słonia, żeś widział z bliska? Słonia, żech widział z bliska. No godaj, jak wygląda? Koniaście widzieli? No widzieli my konia, ale słoń jak wygląda z bliska, godaj. Uszy taki wielki, taki chruby koń. Nic żeś tam ciekawego nie widział. Węża jak widział. O, godaj, jak wygląda wąż? Koniaście widzieli? Widzieli my konia, ale o wężu godaj. Za pierona nie jest podany do konia. Na statku pasażerskim magik pokazuje różne sztuczki, a wszystkiemu przygląda się papagaj i psuje mu całko zabawa. On robi sztuka z kartami, to ona się wtrąca. Ta karta jest w rękawie, ta karta jest w rękawie. On robi sztuka z chusteczkami, to ona mu przerywa. To nie są te chusteczki, to nie są te chusteczki. On jest wnerwiony, łeb był, kręcił ty papudze, ale to jest papuga od kapitana. Naraz statek się utopił. Uratował się no magik i papuga. Dryfują oba na belce, a ona cały czas na niego patrzy. W końcu nie wytrzymała, padła. Pierunie, poddawą się, kaś ty skrył ten statek. Taki mały bajtel przyłazi do cukierni. No do paniczko, sprzedajcie mi taką postać z szekulady. A co byś ty chciał? Syneczka albo dziążka? Dajcie mi syneczka. A ta dziążka też je piękno. Ale ten synek ma więcej szekulady. Francik się pyta Jorgusia. Jorguś, podoba ci się szpetno baba? Przestań. A pyskato? Daj pokój. A tako co ważyć nie poradzi? No przesuń się głupie pytać. To czemu przyłazisz do mojej? Jest wilio, wieczerzo, mąż z żoną dzielą się opłatkiem. No to z żonecko życzę ci wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, wszystkiego, co się zwie marzeniem. A ty czego mi życzysz? A ona, zaj zaczynasz. Wlazuję ci do baru, spotykam Hermałka. Jerunie, hopie! Pierunie, dobrze, żeś przyszł, hopie! Pierunie, daj po piwie. Dojech po piwie. No, Pierunie, hopie, a my się tak spotkali. Pierunie, to ci powiem coś, Pierunie, fajnego. Ja go do panie Hermałek, powiedzcie mi o tej wojnie rychtych, bo w tych książkach to się nic mądrego nie idzie dowiedzieć. Ja, hopie, Pierunie, książek nie czytaj, to Pierunie, no oczy bolą od książek. Tam się, Pierunie, nic mądrego nie dowiesz. Ja go to powiedzcie coś o wojnie, jak to było. Pierunie, hopie, powiem ci, jak my, Pierunie, byli pod Stalingradem, hopie, Pierunie, to się ani, hopie, Pierunie, tego nie umiesz wyobrazić. Pierunie, pod Stalingradem. Ja go panie Hermałek, ale wyście przecież w Afryce, a nie pod Stalingradem. Widzisz, Pierunie, hopie, w Afryce, grzech był, hopie, Pierunie, w Afryce. No hyc, hopie, Pierunowy, hopie, Pierunie w tej Afryce. Jakoż to Pierunie było w tej Afryce, ja go panie Hermałek, zostawcie ta Afryka, powiedzcie co o Berlinie, bo to ten koniec wojny taki niewyjaśniony do dzisiaj. Pierunie o Berlinie ci powiem, hopie, Pierunie Trusy, Pierunie Amerykany, Pierunie i my. Hopie, Pierunie ten Berlin, Pierunie to było tak, maj, Pierunie, ja go panie Hermałek, dajcie pokój, wyście już są zmęczeni, ja się was tak pytam. Nie, hopie, Pierunie, pytaj się,
Pierunie, pytaj się, jak się nie będziesz Pierunie pytał, to się Pierunie nic nie dowiesz.